Mae'r argyfwng sy'n datblygu yn Gaza dros y mis diwetha wedi dal sylw'r byd. Mae gweithredu milwrol wedi effeithio'n enbyd ar ardal ddwys iawn i phoblogaeth, difrodwyd a chwalwyd cartrefi. Felly does gan ddegau o filoedd o bobl yn Gaza unman i fyw a nunlle arall i fynd iddo chwaith. Mae'r chwalfa'n golygu fod pobl Gaza mewn angen dybryd. Mae'r DEC yn amcamgyfri nad oes gan dros filiwn o bobl fodd o gael dŵr glân. Bu farw 1,900 o bobl yma yn ystod y mis diwetha, dros 400 o'r rheini yn blant. Mae miloedd o ffoaduriaid yn byw mewn llochesu dros dro heb unrhyw urddas na phreifatrwydd ac mewn amgylchiadau gorlawn a brwnt. Mae dyfodol ansicr o flaen miloedd o deuluodd. Gyda llawer o is-adeiledd Gaza wedi ddinistrio a'r gallu i gael dŵr, cyfleusterau glendid a gwasanaeth meddygol wedi gyfyngu'n arw, mae'r bobl a thair angen eich cymorth chi. Dyna pam fod Pwyllgor yr Argyfyngau Brys, neu'r DEC, grŵp ymbarel sy'n uno 13 o asiantaethau cymorth dyngarol, wedi dechrau Apêl Brys i estyn cymorth i'r bobl sydd ei angen. Mae aelodau'r DEC a'i partneriaid ar lawr gwlad eisoes yn gwneud yr hyn allan nhw. Ond i roi cymorth i'r niferoedd sydd wedi heffeithio, mae angen eich cefnogaeth chi arnyn nhw. Mae teuluoedd bellach yn galaru dros y llu meirwon. Mae miloedd mwy wedi hanafu. Mae derbyn triniaeth frys yn flaenoriaeth fawr. Ond wedi wythnosau o fomio, mae'r gwasanaethau meddygol sydd eisoes dan straen ar dorri. Mae angen cymorth o'r tu allan yr eiliad hon i helpu rhai sy'n sâl, wedi hanafu, neu sydd wedi colli neu i gyrru o'i cartrefi. Mae darparu cymorth dyngarol mewn ardaloedd o derfysg yn anodd, ond mae'r asiantaethau sy'n aelodau o'r DEC yn gweithio gyda phartneriaid lleol profiadol i sicrhau fod cymorth yn cyrraedd yr rheini sydd â chyment o'i angen. Gall 520 brynu 150 o bandages, gall 100 fwydo 5 teulu am ddiwrnod, gall 100 ddarparu lloches brys a blancedi i un teulu. Mae hwn yn argyfwng dyngarol Brys. Plis helpwch os allwch chi. Gallwch chi roi arian arlein drwy dec.org.uk neu allwch chi ffonio 0370 60 60 900. I roi 5 textiwch y gair help i 700. Mae'r texts yn costio 5 ac mae'r cwbl oll yn mynd i apêl DEC Argyfwng Gaza. Rhaid i chi fod dros 16 oed a gofynnwch ganiatâd pwy bynnag sy'n talu'r bil. Am rymodau a thylerau yn llawn, ewch i dec.org.uk. Diolch.